Minister di Turismo, e enfoke ta pa crea diferente atraccion pa turistanan bishita. E parti di beach na Noord di Playa ta hopi desaroya y San Nicolas falta su atencion. P'esey mes Minister di Turismo, Transporte, Sector Primario y Cultura a cuminsa duna atencion na e comunidad di San Nicolas. Minister Otmar Oduber a haci un bishita na e pueblo di San Nicolas pa asina mira con tur e proyectonan cu a keda palabra cu pueblo ta canando. Nos a papia riba e dos museumnan cu nos ta weta tambe cu ta den full swing den momentonan aki, monumentonan cu ta wordo drecha. Casualmente den Conseho di Minister djabièrnè awor tambe nos ta bay papia riba Uncle Louis Store, caminda cu ta bin un ley cu mester bay Parlamento cu nos ke bay ubica Directie Cultuur tambe akinan na San Nicolas pa bo sigui trece E ora mas hende den e districto aki, movecionnan, hendenan cu ta bishita, artistanan, trahadornan publico, empleadonan publico cu tambe ta bay ta traha. Pero contento cu e trabou tambe pa loke ta trata e parti di infrastructura a inicia awor aki nanan. Nos ta verwacht esaki por termina mas o menos den fin di juli, cuminsamento di augustus y un luna despues di esey mas o menos september cu intencion ta pa tin un art fair hopi grandi na Aruba den combinacion Cu un conferencia di turismo tambe cu nos ta bay tin internacional hopi grandi caminda nos ta bay tin e presidente CEO di WTO, World Tourism Organization, cu a confirma caba cu e ta bay ta na Aruba, como tambe e secretario general di UNESCO cu tambe a bisa ya caba cu nan lo tey y un gran cantidad di figuranan internacional hopi grandi. Mi ta kere un dje conferencianan mas grandi cu nos ta bay tin di un nivel hopi halto di turismo y combine tambe cu loke nos ta culmina e prome fase di djele cu ta e parti di e districto akinanan cu ta bira e parti cultural di pais Aruba. Na momento cu e proyectonan ta cla, Oficina di Turismo lo percura pa e promocion, pa asina cada turista cu bin Aruba sa e balor di pariba di nos isla. Pa por bin bishita cu akinan bo ta haya museo, bo ta haya monumento, bo ta haya arte, bo ta haya artesania, bo ta haya artistanan, cuminda crioyo, cu tur ta loke nos ke promover den e area aki y mi ta hopi contento pasobra cu manera mi a bisa tres aña nos a cuminse cu un biahe pa New Orleans caminda cu nos a papia cu diferente personanan pa inverti. Nos sa cu tin inversionistanan tambe cu ta hincando placa, cumprando edificio, otronan cu nos ta combersa cu nan cu a compromete caba di upgrade nan producto tambe pa dje forma ey hunto cu e maneho cu ta bay tin pa duna algun bus Adicional tourbus specificamente pa bin pariba di nos isla, pa trece turistanan di crucero, trece turistanan di cu ta kier permanece den hotelnan, tambe pariba pa e experiencia cultural di San Nicolas por cuminsa crece, florece, cu mi ta convenci cu ta bay trece un gran cantidad di spin-off tambe den e area. E bishita di e mandatario no tabata solamente pa controla e trabounan cu ta haciendo, pero tambe a pone tempo pa e comerciantenan ku ta pariba di brug. Sumamente contento y comprometi tambe pa nan mes tambe bay upgrade nan producto, upgrade nan gebouwnan. Bo nos ta cana un rato aki den y hendenan ta gewoon duim op cu ta canando, cu ta haci shopping, ta mustra bo sa cu ta wordo haci algo y e no ta wordo haci, bo a bisa spontaneamente, ta wordo haci hopi organisa. Manera nos a bisa, e kontinuá tambe pa e área pariba di Arubus kinan kaminda ku ta bai tin e kioskonan. Nos tin nos ofisina di turismo akinan. Ke men, bo sa, despues di tantu aña ku no muchu atenshon a wòrdu brinda, naturalmente ku e posibilidat di un refineria tambe ku ta por tin su apertura òf ku lo por tin su apertura e aña aki. I si no, kontinuá un desaroyo turístiko pariba di nos isla, sea ta ku un ekspanshon pa un hotèl òf un resort pariba di nos isla. En todo caso tin algo cu nos no por kita fi San Nicolas. Y ta esey ta e motibo cu nos ta aki, ta hopi estudio awor haci, hopi raportnan, nos bisa nos no ta traha mas, nos ta djis acumula nan. San Nicolas tin e espiritu cultural cu tanto nos tabata busca. Pa ATV Canal Djesinco, ami ta Farah Boekhout. E mandatario ta contento con tur e proceso ta canando y alabes ta kere cu e comerciantenan na San Nicolas ta positivo tras di henter e proyecto.